күнінен күндік өрәтшілер. Әхеге бұжа құсқай берені көріғыд. Беге сақалар кең тұттар, ЮНЕСКО шедевры болан ар-сарға атыр бұд олон қобуд. Бұ сақалар бір бастың фольклор бұд жанры болар. Онтан олон қобуд тиятыра, бұ сүді бай бұдын олон құны қарыстыр, үйететер, төрәбіт тұл бұдын үгеспетін сүтәрбәкпіт тұғығыр екі түгінші ағыз сыллақтан аймилақты күлелер. Бүгінгі береге беге бұ ұраты тиятырға ұлжытты бұд. Олонко театра бээте икки тыгынча агыс ыллаакка кулун тутар ыйга онна терилден баарыхууга бу Виталий Гаврилович Буласап директорден кини бу каста ылыстатыгер түөс ылыстатыгер бу атаар турааран турар иннекынан маннатан уну хаадылы сүддээх агыяк кихи үлэлээннер бу үш бастан үш кихи онтан түйө кихи онтан беш кихи буолан баран ол оголору ылбыттары онтон ылада бу бихиги олонкобут театрыгар туох бастан ол Николай Егоровичтин бихиги он иккили ону ыламмыт куалаан толоруга группанан толоруга бээбит олонколорбутун туруорталаапыт онно кини косахэтин бубили олонкотун туруорбута мин баллана бээм олонкобун эрбэхче бергентин олонкобун оголорго туруорбутум онтан ыла сагаланан туоктаганы бихи оголорбуттан буковары кериете бу биес ыллаакка агийикке үөрене кииреннер уан сыллаакка агийиги битереннер артисты театры и кино диэн классификацияны ыланнар осанан артист быхитнен белем оголар этилер кенен баран тойукка олонко тылыгар өйгөр тойугар билен туран онда дөксө шүйдик сите хата анжариктан макка хаджардандар кийит биттере бу билигин онтаныла хин албаммет оголор бут бу аспыт уон сыл устатыгар туоктаганы олус наха үшүгай жоннор олон кохуттар даганы буоллулар артист даганы быхитнан сүддээх талааннаах оголор букабары иннегинен сүдде олохан олонколору бу спектакль оңорон турварды бу толкуддук холобор ол эрбэхчей берген диэн баарыхууга бир час беш минутда толоруллар спектакль эбит боллагана онтон бу курубай хаанна кулун куллустур диэн олонкону толорбутуарнда бастыкы толорубутугар үч түү часка тие толорор дибит манытаханан сүддээх эңин араас туақтар баалар үшүгөй улахан спектакльдер баалар олортан дөксө бирин ыллаакка Сергей Потапов наха интерьерней оготулаяк диэн олонкону туруорбута бу олонко бихиха бу мен бээм артыс үөрага куох кихи көрүүбөр бихиха артыс буоларбыты сүдде улахан тугу биэрбите же манна камсаныыны оңорбута тоодиидек кына онна бастаан быллана сыгынняк ого хытар хэпти олон тыгобу таргайдык бу туактанан туран кэлен букатан камсанан барыытыгер бу соготок кихи букатыыр буолан тахсыбыт тугун наха даганы үшүэйдик бу туруорбут эбит онтон же улахан спектакльдерге киирдер киирен бу жырыбына жырылыатта кыыс бугатыыр кыыс да билиэне даганы эмие итинне колонан көрүү туруу итинтен атын бу даганытын билигин сүүрбэттен такса араас спектакль боготун ыйытан кэллибит билигин оголорбут аттыларыгар бээлери наха үшүгай режиссердер таксатылаан эрелдер иннегинен холобор бу Гаврил Менкеарев холобор эти туруорбут улус наха ала булкун диэн үргечаабий олонкотун туруорбута просто кихи спектакль устатыгар кихи күлен быыра хуох олорор
Атыттар даганы туақтары әмет ұрулары олысына үшігей. Манды бейеқа дөксі бейре әбенетті аққа бейеқаға бұ әрел Нұрводынай үнкі театры бар. Кені бұ білейін оғылары бұқывары үнкүйінен әрі ол баққа ұллырға күтті жәріктанан аны бұ туақ бұхетінен қамсаныға еңі бұ жонлар бұт ол ұстынға үшуәйдік бейіға органична олыңқы театрігар оннық сұйдалар. Бұ білігін бейі оғылар бұт оғылар бұтын аталанын ақтыр, оны сақы театры ұлан бәйтін спектакілдерігер бұлан күтіндарар. Онына білген аны опера театрын күтті бейі олар бұт Москваға барықты ақтын Юргін Батыр операны онына күттанлар. Бейі театр бұт бәйті тұспа ұзы көрәкшілерді әк болды. Хұрық көрәкшілер аңаддас қолыбыр ол артистарын көрері, іштәрі дейін кәлелдер. Еңнекінен бұ білейін артистар бұт наға білейін жоңы сәргеға білләндер кеңнік бәйлерін үшуәйдік, үшуәй өтінен көддіріндер бұғатын әжас таланыра тақсан үйдялар. Бұл ұлыңқы театры дейін қолыбыр драм артистар пашти бұқывары лаваттар бәтті. Бұ бігі артистар бұт бұқывары өвілілер. Нады болуғана бігі артистар бұт бұқыварын күрілілер. Әпті. Бұ бүтінліңді. Нады болуғана әте сирковой артистар құддық бұғатын тақ қалланың көтіғайдандар әрі туақтылар. Өвілілер, оқсуғалылар, әпті қайылар барыды. Бұ мантығаларын Уасынан сүддәғіл бәқ театр қол бос бұтын көддік септеманына, олан түгіғуд бүтін нүйті бұ олан қобы дейгер сейттір. Барат түттен дегеттер? Барат түттен дегеттер таланына ақтар. Бәйбіріген әмәқсін ұрыққұда олан қабид. Олан қабид, оны құдюков ғұры бүдебид. Онтан өсі туарын ұрудына біл историяларға бар, оны қасты кейімі автортың қомуян-қомуян аны бәйбіріген, бесінақта бәйбіріген әмәқсін олан қону. Күліп спектакліңір бұп бұд олыңқоға. Оны олар емес өбілен көрбіттір ағай. Аны білігін бұл амбар болылағына тоқ бар. Олық детса тоғылыру көрсетті әққына күтігі күкуланынан бәе оғы ойнюр күкуланынан, оғы ойнюр жүр күкуланынан тоғыры олыңқо оғын бұд кейден бәен білігін бұл анақпын. Оны түкөйім табылыла лік бақа. Онтан хете олонқоға мен олонқа театрлар қайбастан инсценируф конгурор кейбі хетінен кейбетін бұғылақ артыстава таған білген дартыстава аппын. Онтан аны туақ олонқа ұғықтарығар ағылы сценарийын сұруерге ұлсы бұдым. Оны боланы мен әтербені олонқа ұғыға боллағана кені олонқа тылларынан ханырықтақ барыда. Онына өстебіл ұлыс-ұлыс айы көхәйтжен боларды. Отчоғыны боланы бұ ұлыс олың қоғытын тылынан болуықтақ ден, аны бұ ұлыс олың қоғыттарын болан аға бұд. Олынтын бұ ұғық көхіптәқ тылылары талан ұла бұд. Онтын өсі бұ ұлыс таңасыттара қайттаға бетей бұлыр. Әме музейге жағын ол кені ол ұлыс историятын өретәғін, малларын өретәғін. Отчоғыны бұ ұлыс бәді арылан кәлір. Музейдерінан, білі ол фольклорынан жарығыры жонныру күтті кәпсетәңгін барды. Қайдары бәдіттен бәді сайдан-сайдан бейеқі арылан кәлір барды. Олығын болана олыңқы ұғықтарын сценарийын, ағылытын сценарийын сұйуға. Ол ұғытылыр ұлыс бәді көмілігір. Ол оның құқыттарын тылығар барда бар. Олың құқыттарын ұттың тыл сүмете сүйегейі болылаға де. Оның бәйін білбет аққынды білеген, істебет аққынды істен келеген. Қолы бір құты дойды де, Верқаянскай олың құтын аға таң баран, өйдөбет оған бастан, әкекем кенін, чайқы кенін. Онты қас сүйісті ақтаққында арылын ер бәді. Оны тәрге білі фольклордарын ағағын. Отчығына, кенелер бұ тұлыман нүкі тұттылар әбіт. Бұ қамсаныңы келер ма нүкі қамсаналар әбіттен бәйін бәйін байыдан еғін. Оның туғалақ әте сценарий дұғыр ер, инсценировка дұғыр ер, артыс кейіғі ұрдық туғалақ дейін бұ.
Отан жигенден мен бе инсценировка көрүп бүтүн биле бу ааган көрүп бүтүн 9 олонкону инсценировкала бүтүн. Онтон түрдө турбут, онагада турали болом биле беем кайдар хобби курдук аны биле элден болдум да олон кагын баран сөбүлөтүм да инсценировкалан кирем барабын. Эннеген ааган көрүп бүтүн 9 олонкону инсценировкала бүтүн. Холбур буяйым болгон ай кимге чурупчуларга чакырга эриле кристин олон көрүлдү. Она да хсамын эме ол олонкон инсценировкалан олонкы гыга деген оңороллор бит оннор нехилек көрчан нехилек ол онно тойуктарын улыктарын багарат жон агар агайык көр аксамнак нехилеңге на олон колуктарын тойуктарын багарат жон баалара бейди наа үйөрдер оттон бу бихи бейби театр бутыгар Сылы-сыл біле олыңқы театра ғылығыттан кетен көрдік күні артыстар сайдалар, тойықтары сайдар, бәйлерін біле артыст бұтын әттерін қамларын көрінәлілер, ондыларын біле ол туғары көңіл ғықтан кәсіпәттер, олаттар, күргіттар бары формаларын туда айджалар. Кенелер тойықтақтар, кенелер қамсанықтақтар, чіп-чікі болуықтақтар, сымнағыс болуықтақтар, бартын жағыджалары мейгін өрдер. Отан, мен ғана ақпар бұл олыңқы театрға барды түрділерегер. Эхлере ду, кусэхлере ду, булгучу ого хайджит, булгучу тойуксут, олон кухуте биттер. Олихин кинлери туагара жылхалара ду, тухтара ду, бу театр гаалар бұхылар. Оны бидди-биддилерин кэтэн көрдіққа, оны ұртыған кэпсетті қоннук. Бу ого хамы чугай эхэте, эбэте булгучу тойуксут. Отон нара өстсі, кос-кос эхэте көресу туақ бары білді бет. Олон кухут, тойуксут, үнкүйтілет әтчі. Бігі оллағына іккеті хінча 12 хыллаққа бігі театр бұтын түрітті әбіт Сипанделінішіне Борисова, Андрей Савич Борисов боланнар бұл олонқа театргар артистарға набор тәрі әбіттенлер бігі онна кәлбіппіт іккеті хінча 12 хыллаққа январға олонна кәлімбіт бігі кастин дедіқтарады олонна кәлімбіт бігі тұх Білер бүтін, хатыр бүтін, барытын көрдіріп бүтін. Жегенде бігі артыс үйрағы құқ жандар болады. Бігі чисті фольклор түгін көріңдерге үйрімі жан болақ бүтті. Ол онына бігі кәлеммет тойықтан, хаян, нұру түрелерін ұлан, әкеуіт көрдерін. Онта түгі хатыр бүтін барытын көрдіріп бүтті. Оны 16 месті барығар деп бітірді. 16 месті барығар, үстен тақса кейі. Бұл месті ғаға, артыс месті тәйір кейірсі біттір ғаға. Бірақ бұл жағы бұл кейін біттір. Ол бұғы көрті бігеме қауылан қалым бұл күн бүгін өлдері қаты тәңгілі лейін жабыр. Онтын бігі қажа ол көніттен 2012 ғылға Валентин Гарвлевич Исаков Әрбақшай бергенден олың қотынан оны тоң сұрын сылғы олы дұрай бұқатыр олың қотынан Традиционно олорын әрін маннек толыруға екі бөлік қарақсамыд үлі бітін ағылағып біт. Олынна артистар тәйін ағысты-тоғысты болын. Бөліғынан толыр бұп біт. Оны бүлі, үйе бүлі, нүрба ұлыстарын дәремелерін керемет онына бастықы үлі бітін ағылағып біт. Ондан хамай бұл ұлыған спектакль біттен бігеға болар. Маңнай ғулыған спектакль бітін үріқті әппеді? Ол болағына Покровской ғады, Чаппай нәхелегер онына маңнық купалінай жи бар. Ол онына тұрор бұп бұт, қас үс үй тұрор бұп болақты. Тұрор бұп бұт, онына олаңқа ұхыға Покровской ғы бұп бұтыды. Ол онына премьера бұтын онына көдер бұп бұт бұл спектаклі. Оны ұлаған бігері білел бұп бұт. Тұрор айтшы режиссер Андрей Хабыс Борисов бәйті тұрор бұта. Оны Степан Даниловична Борисова бігеге ұхуи айтшы бұт. Кене қас бидді артыс тойығын бұ қайдақ тойылдықтағын жоңы қайдақ тердерін тұхынан ұлты кене әтшен тәкайын өретін ол спектакл тұр бұта. Оны қас бидді спектакл бұт бігеға әбәт үнік Степан Даниловична Борисова, Дмитрий Семенович Иванов, Грязнев Семенович Васильев кенлер барынық әтчерлер бұл орғыл қайдақ болуықтағын тойығын-тұғын барытын мекеқа көмәлі әмберәлер.
репертуар тунын кырты кепсир болака биле улахан спектакльдер дахпин биге фестивальдерга бу театрал олимпиадага он он танын омук херин фестивальдерга кыттыбыт жырбыны жырлыта золотая маска номинан удаган кыргыттар эме золотая маска номинанра он танын Грециянан, Китайнан, Индияга махабхарат фестивалга баран кытта жырбыт жырбыны жырлытаннан биги артисттер бут Японияга тиеннер но театрга тугас биттере мастер тугас биттере онна Китайга Габриэл мен кале баран үрөдөн келбите бириддах курска он ол курдук колор би театр бут возможность берер бу артисттергар бу үрөттере хайдалларын тугар колор бу но театр болмун кабул театр күнсү театр болмун онун би театр бутер олох мактылбыт муңрохох антан билин күндө караачыда мен осын тирегене сирге келен турабын бу манна спектакльге туттулар арас реквизиттар оңголлар мен аттыбар Петр Николаевич Бояркин художник бутафор үтөкүнөн жалгасты бу үлагат тууна бе хасырдатын эре то мен ден художник бутафор демин спектакльге реквизиттери костюмдары ана декорацияны орамын бу халбар художник по костюмам меха манык эскиздер берер бэте токуйдабыт эскиздер бэтин авторской вот мен хайват мен просто аны бартын доводкалыйбын оморобун как бы бартын сидерен берат реальность оңрайым бу турар халбара да бу көрөк бүтүн хеп жылына кайдак уйлагат сагаланар бу манык халбара бу төр оңгулдары кайдак уйлагат то баштан эскиз көрөбүн анан материалдарын талабын кандай материал басар мына яхана сол булакта анык булдагы мына крепеш жана ну туттура булган онтоюн бардын ол экенден уже толкуйдамын ол экенден уже орон барын оно там бого булунады булда албатта туттуларын курдук да ол обязательно болот без вопросов ну хабар материалын атта хачона бу кинчип чеке бит кинчиге яхана Тобу хабар бу саңа спектакль көрөм. Эсе маяр эбит. А, саңа спектакль көрөм жаат да. Катастарга. Муманды тоора маяр батас надо не битир ойлоп. Оңордум бу толкуйдамын кайда. А, кайда быгылаты оңорук кое бийден да. Көрөк күрдүк улуударын спектакль оңолуп костюмдар. Бу кыз оно ол гене технологияты 3D печать тенен оңорук. Шлем аме. Хас бидди туга барата 3D печатынан да бу детальдары барата. То еще один универсальный технология. Барды норок кеп тимегатте тимегат тие курттан сагалан. Мен оңка театрга реквизиттердибин. Ол ата артист сынага илитигер туу тутарын көрөбүн истебин карайбын. Спектакльге тон бардын барын оробунун. Кол бирдей бир дүңүр буталак алып батастарын барды. Батастара кергелдери. Но кергелдери кытары. Онути Петр Николаевич оңорбут тааки мяха туттарар. Ага. Алып тох күндү караячы күндү болгон. Ага. Ол аксанынан билер бартын барына бутуна ремонт кийин караке бар болганын белемнен оңорун эпт. Бу колобура жара экстеметрет реквизиттер. Буне жара колобура. Ага. Буне жара турат да? Болар ол деген чугас тутан турабыт. А. Репетицияны бехет реквизитте репетицилдилер. Э. Ол деген уратынлар бака-бака бу чугас тутан турабын. А так онны үйе күн уратчыбыт полкаларга. Канны кара режиссер Альбах реквизит туттар. Канны кара агая колбур кыз деп эле агайын реквизит агая. Онтон эти улуударына ген ол жырбына жырлаттага энче Альбах. Онна хорокторга специально оңолор. Хорокторга була биле атынтан уласак улас. Ататан спектакльтин эме уласак курдук болон хеп. Онтон реквизит колбура аджанар сүтэн каалар кемигер кайда болор. Атын мына эрдеттен билдерим булар көбөстүга аджанна битер хүттэ инди.
любое мероприятие было не эрдеттен теллер, бачча шубаны белемне дендер. Ол или кыскене барар ден. Оны булган спектакль туу бетер туруру хабанынан дий. Ага, или кандар мероприятияга көрсөй, көрсөйм барар буллактарына. Вот, оны да мен бу ремонт өттүгөр тогам үйле бар болар буллагана эрдетте деме билдиребин руководствога. Ана бихиха шүбе швейне сыктакпыт. Бәйде туспа, атын Сергей бар, ол оны да мен уже тут таравон. Ага. Или была она тогара кити бити мала химчистка, и не джемин уже тут таравон, чтобы было мероприятие, костюм в идеальном состоянии было. Была она подборка, джерик все были гахтарна, мероприятие ларнам барар костюмнер. Была она были сон шаманами костюмнер туралдар. Вот, сегодня по спектаклям Мартин Арар там на Ивен. О чем я хабе вер булар барышугей? Анын мандык сүтү кийин тахватын курдук кана уже ага сотту хиджабын. Эрдеттен көрө мен тоо канналарын билебин. Антан холобра бир костюм ии мандык төө өр караллары. Холоба бир хасыл мандык бир костюм хол туттулун хеби. Бу улок театр терлиаттан турбут спектакль костюмдер. Ага, кипен жасыллактан турбут костюмдер деп коёп. Бастыгы спектакль. Ага, бастыгы лоха спектакль костюмдары. Любой спектакль, ханга спектакль турарыгар. Биле ханга костюмдар келер булактыра де, шевени сахат игиллен, художниктар уруйдан. Антогата ми хачуй. Биле женнер кентирегене болар. Тох образ. Ханга образ тилен тақар болай костюмге. Антогата вот интерегене бағай. Андой дуга холонка театр, холодық театр. Кине Олок сака жиннак кутун сүрүн уюлкатын иджайжыр театр болла быгылах. Кене сиэрі туамы білеқтәк, қазбетді артыз, куту сүрі кене қамсаныды неме білеқтәк. Онны баланам сақалы, олок у сақалы аңырықтәк боллаға де, олонқы театрын артыға. Оны барытын бұ театр артыстар иджайжалар. Оны нұрадылақ. Оға астырыттан Біле олың қону біле ұлаттыңдар демет үлелер болық бітті бігеге. Жоғында бұл аңды үйдіға бар ғоғытық олың қа театрығар үлелері бітіттен тен кен тұттыр болық. Олың қа театрын артығыға болып бітіттен мен ана бар кен тұтты бұл тәп. Бігі тұн драм театр болдық болады. Олың қа театрығар бұл космос бұл олың қа дейін. Онан бігеға көңіл берілдер. Бігі қайдақ бағарар туы ек бұтын сәп, қайдақ бағарар оң ек бұтын сәп, тұғайда қабыланы бұ анығы туынан ұлақына тұқ бұ. Фантастический болады. Олеген бекеға оң ек бұтығар дағаны көңіл бәрелері сәп чеке, онына жон көрірігер дағаны олық интерегіне. Бұ қантынары абағы тиен келері, бұ қантынары бұ қатыр дұр көтен келерлері, бекеға біліңе бұ тұрурулар бұтығар, қолыры ұлу дарын болуын, қардачы берген болуын, көтен келәхіндер, қантынары бүген келәхіндер барты оның интерегіне. Оның тұн бекеге хамай хүрімміт тойық болады. Тойығы түхі бағарар жеретен, ұллан, тойан, оның Көтөгөтжан бөлөр хытан бөрөгөйдөн ден. Шөй бағай, интерегене бағай. Оразыдан да хатар дейін бұл. Олан қоқ кей декламатар әпті. Наға шөй әпті тұллағы үштәк. Олан қоқ кей рияғыт. Олан қоқ кей тойықсыт әпті. Олан қоқ кейін күйіт. Бұл қат бейді оға бүтінне табу бейі олар бүтінне оғуқайы дағаны иджаварар кақтақтар әпті. Бүтінне табар. Бұл олар бұт дегерен үргетін бартын толыр олар. Бұл олар бұт бұллана бұл саха
бар үнкүлерге сахалы үнкүлерге ол үнкү түгүн бардын толары кыктак. Эннекенен туох бар бу бийека фольклорга иджаджар туох бутун битиннитин чабыргактан сагалан бардын иджаджар. Эннекенен бу бий биолор бутун осенен коюк көттүгөр саха кехитин туох бар бу билий культурата ис культурата битин нита бу бий оголор бути жаджар. Олонко ден үрүү үтүнү ырас үйөлөрү оңордан келбит мудун тыннак сахатылын төрдө төрүтө. Онто манан биги бүгүнгү бирибит түмүктенер кас күн ай 11 арчастын бу жокускай бирини көрөгүтүн умнуман көрсө хадир.